Dwi'n teimlo rhyw agos atrwydd at Ynys Lawd a'r ardal. A mae yna dair egg yn gyfrifol am hynny. Y raglen deledu Grandstand, goleudi Ynys Lawd, ag adar glan môr sydd i'w gweld yma. Dwi'n cofio'n fachgen ifanc nôl yn y 60au yn tiwnio mewn tua 11 y gloch y bore a'r Grandstand yn darlledu'r dewrion yn dringo'r creigiau o gwmpas Prydain. Dyna chi'r Old Man of Hoy lan yn yr Alban. A fan hyn, creigiau unionsyth Ynys Lawd. Ac yna'n ddiweddarach dod yma yng nghwmni plant, lawr y steps i'r gwaelod ac yna dringo lan i dop y goleudi ac edrych mas i'r môr. A hyd yn oed heddi, dwi'n ymweld yn flynyddol a chanolfan y Gymdeithas Gwarchod Adar i weld y pal, y llyrs a'r gwylog a'r brenin ohonyn nhw i gyd, yr hebog tramor. Y dyddiau yma, dod i weld yr adar mae'r mwyafrif o ymwelwyr. Yr adeg yma o'r flwyddyn mae'r adar o deulu'r carfil, y llyrsod, y gwylogod ac ambell i bal yn cael modd i fyw. Y llynyddwch, y gynhaliaeth o'r môr a'r silffoedd niferus ar y creigiau yn addas i ddodwy wyau. Mae presenoldeb yr RSPB, y Cyngor Gwarchod Adar yn hwr Elin Gerllaw, yn holl bwysig i gadw trefen a disgybleth ar y lle. Un o'r wardeniaid yw Laurie Roberts. Beth yn hollol yw natur y swydd a siwr ddechreuodd y diddordeb y myd natur. Dwi'n gweithio fel swyddog i'r RSPB, so mae gennym fi diddordeb mawr yn y byd natur. Dwi'n rhoi gwybodaeth i'r cyhoedd ac yn gobeithio yn y pen draw i cael aelodau i'r RSPB hefyd. Gennym fi athro rili da yn Ysgol Dyffryn Ogwen ar enw Winston Halliday. Nath o helpu dylanwadu fi. O'n i am mynd i wneud hanes neu celf, ond dwi wedi penderfynu wneud bioleg. Nes i wneud hynna'n Lancaster. A mae Sir David Attenborough a Iola Williams rhag eleni nhw wedi dylanwadu fi hefyd. Ar ddiwrnod bendigedig o fair oedd y golygfeydd i gyfeiriad y goleudi a'r môr yn drawiadol. Ond nid ond y golygfeydd sy'n denu pobl, Laurie eto. Mae'n amrwyaeth o beth yma, y bywyd natur yng ngwych yma. Mae gennym ni pal, llyrs a gwylog, a deryn dricyn y graig a bran goesgoch yma hefyd. Mae'r clogwyni yn 500-600 miliwn flynyddoedd. Mae yna lot o dringwyr yn dod yma hefyd, a mae yna amrywiaeth o blodau o gwmpas hefyd, felly. Ie'r blodau. Glendid y llecyn yn golygu fod y blodau gwyllt sydd wedi carpedu'r llethrau ar hyd yr oesoedd yn cael cyfle i ffrwydron fôr o liw. Clustog fair, seren y gwanwyn, meillionen felen, gwlydd y geifr a chlefryn. A mae Laurie'n rhyfeddu ar yr holl amrywiaeth o fywyd gwyllt o ddydd i ddydd gan gynnwys y fran goesgoch sy'n gymharol bryn. Ac os ydy David Attenborough yn edrych am Brentis, mae da Laurie neges glir iddo. Fi, Laurie Roberts, di'r person.